Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Shubagi St. Paul Parish apa Shillong kan pinkut ikaling khok bandrup house nam. Kipat runget jongan ka parish kelai kenduk lang kum shi yang sisam. Hakabalat hawi ka kinhon kipat runget Nikolaiti Committee kat kum gajing pemenajong Archbishop ke Jalan Yamba Shillong Most Reverend Victor Lingdo house nam arajar punreu undeus nam jang kipat runget. Hagaji kenduk lang kebelalong akan rotruk no pra arajar posan. Ha Albera Hall, St. Paul Parish apa Shillong, Lasa Kilang, Duk Parish Priest Reverend Father Tobias Karngap Kenta, Rector Jong St. Xavier's Minor Seminary, Reverend Father Bajan Star Kongji, Kirangba Nakalaiti Commission Jong Archdiocese Blami Kmadu Chairman Uba Richard Kahit, Wemily Kamilim Constituency Uba Roni V. Lingdo Ublalong Kumukongsan, Ringkat Kajinan Lang Jong Sister Kidikot Jong Parish Pastoral Council bagi pat rungan kibakin thop bikinong turai hakikadan na per na dukinong turai kam sorkar haduk kibatrai ikikam lajong. Lasdang gani gajing kenduk lang laga jing thang ke syarak dukongsan bagi kiwe bat la pinbot sa gajing puli yaktinu blay bat gajing pediang buram. Du General Secretary ke Parish Pastoral Council Mitchell Karmalki bat gajing pinsyai halo gajing thmu jong Kalaiti Commission halo usnem jong kipat rungat nakinay lam Kalaiti Commission. Kaladan ru gajing emerging mud hapadang kisantli kinhon halo kapang ban pinklan hiki padrungai hakikam mission haka parish haka biade bakikam mensip haka balang bat haka imlang kasalang. Mi benta limba jom ke diocese dan ASEAN idang meeting hapo i bishop idang member Hasan Wood idang member na di seng beperfer na senjuk seng ramba seng gentei seng samlang but ki officer juga kosua nanti apa kiwi di pelida kepada di advocate itu di pinja association ila ekor lah di hak ini pada lek jongaliti niru nakalian jongaliti commission wilayah pelong meeting asin bat kawai kebangi wilayah berhad bukat bat di para raja kelomba nang ni cepat ikwa ban wan haman lagi parish hakizo bagin ai kijingikai limba jong ka leti commission kumno ban penyai kam sim yang ni ban penyai ya ki kamas kimi kam balik kido duk benta kan long berhenti nadu hak le loterji lagi hidup benta bede jong kapalang kata gabut ni kuat dan long selensa undai berapa hak we ke parish dia kumpai hak we ke parish dia kumpai dia nak kalian jom community commission ni yang wilayah berkat bala hak secretary in the meeting but hang tu is one of for joy bala po Holy Cross berdoa pensai ini dan tak is ai gidul yang dan tak is one pacabat lagi zone but hak we ke ski in sabu kumhapo zone jopi in sabu kadang-kadang beri parish nombor ginawan hak tu meski borok dia di parish inlet ban ai jingkai ye ya phise ikin kita kam joga parish nata kiseng nata ki borok badan hak parish beri kita kam joga bala insawan ban ai jingkai nata ta jopi dingi tempa wajing sungu makrau kan kami fara ban ai kala pin kegat ban kam kam ni por ngan sapat di papen ban in ai jing petai kin dia cepat daliti ke jumut jogliti nomor ba klan niru intera khabsu tu bhaga jumut ka kei ka kam jongka liti punya tinggal in sab benda ni papen bai layo jing ikai na ni pada Richard ya kerpa di bagi ai sikit dia nak benda kali berisiko ini lembaga sisi sadari tu ki bishop berakon ki batai ko ni yo kadang nang yang liti kun ki pilgrim jo jengai kepala ko phai khamat ki pai rengai ban itu ban nyongkon ya kadang ba commission joki kom ki dukhan jo kamen jo kres kita kedai da jing patai joki bishop joki kadang ba ikhtiar joki pan reme da baptisma open sne yangi ban nyong banta jinglong ning do ha jinglong sia ba jinglong nawe to pa jo kres kadai khot yangi baro kum kiri pai ba philong banikong ke jakling do da ka ba phitwa ya ke jing em jo phi
kum ke jing terwa lengba ki kam baman kasmi lengba ke jing em haye ngasam man lengba ki kam isni ba kum ki riu pai ba philong kinong ye thong ba da ka bayen sakhi ye ka ho ba jing hi kai jo ka gospel lengba ki kitien ba ki kam ka balai kum ki riu kum ki pa riu ngen philong ki jats iem da ka ba shakri ya ki weni da ka jing smure bat da ka ba treshi tong ban penkala ya ki imlang salan kat kum ka sai do jongle ya ki jing ya tali ya pare ki kunhon ba phe haka archdiocese te haka lady commission ka mo na bane do senjuk sengpa senglong kme ki samla ki doctor ki advocate ki officer kumta banwan yalam lan ya ki kunhon ba phe ka archdiocese banam lan ka ko ke kashati kata kare ke benta jokaliti commission nanti doa ban bikin yang ko koswa ke kunhon officer ke doctors guild but la ajumatu bahkan la ke kunhon officer koswa dia berkentuk lan officer ke badan train bagi badan short time but kentuk lu yang officer on time to the state government to the central government ki banks but we then ki tenang coba sokar ki PSU public sector undertakings program yang coba sokar kebalan Kaliti Commission compete dengan mentah juga baik kepada sedia untuk ke pan kebalan pan pentubit susu yang kita sinti kumkinam yang lama kebalan bagi ulang kesalahan pan yui jangan kita tidak kampan high training yang itu kita don kesal menung yang hakabalan bagi ulang kesalahan lagan tu kerja haji pun pada high training ini kita balan bisa terima ki jika kita pun kita tidak yang mensel yang kedua kata ikut sama juni berday kayo kami jam berday di jika ni jika Bosnia bukan dah jadi jika ni di Kenya ki mat ni ada dengan di commission di menteri seni menginginkan your representation last video sebut lebih utama sa jibut berkat joki pinsa berkat balai bagai commission concession yang bentang juga yang kesan pada mention kan family commission family cell dan they ketu ki bahalo juga yang saya showing mungkin berbaik berkenaan dengan kerjanya diko apa ni ke family commission pakai dengan jia di juga di commission kerja kerjanya saya dan kumta habarishu community kalau kumta saya kini kerjanya lulang kami sudah lepas sudah dekat dengan PPC dalam kerja temu berlumban lang yang kita pada cukup parish apa semua baru kita lepas pada kerjaan berpihak kerjaan berpihak pada day hari malam ini kita lang kesalahan di lumlang kita baru kenapa kumkuai kaya kesan nila apa yang tidak kerana kedua kuti iway nasi lepas kita berkedokti pada kita berkedokti yang kita berba ada hausan juga berba promi yang tilang kenal bang solve ini problem jadi melang kesalahan kepada misal ibu bijiknya kenapa yang ikut sama juga ia keleti